jotono viral khairwi baikha, amtwi phona likhum phunjani nukha khe madarchudno ono khobor di, romwi simi tondi. Ang thangna phuru kebo ta kabdi. Lama rimino ani. Ang thangna phuru kebo ta kabdi. Lama rimino ani. Khumni mwnwi mung mwnwi rohordi, hamari rwui bwkhani. Khapangni takhuk tai bukhuk chong, obo haino tabuk Thanialni mang sokpaikha, GB sakham nogo bini mang, mane, langma chomani. Hwnkhe obono update nokno phunuknani bagwi bini nukhungo phailaijak. Hwnkhe nukhungni bororok bai ang koklam salainani digio thanai, bobo hai khe bobo hai wngkha o gothona rok. Hwnkhe obono twrwk twrwk khlaiwi, yango phailainai mangplikni bisingtwi belai kheno lukurok tabuk kwbangma sai sai. Hwnkhe abono, Thanial je tubujak kha de tabuk. Tak tubukha ta, GB ni refer khai tubukha. Emni logi sab tong. Bini mama se. Chwngno tongo, logi to Thanialni je body tumani chwngno. Norokno tongo. Chwngno tongo, bini logi. Omohai emni postmortem rok khai. Emni postmortem khaikha, jotono mane sogwi thangmaikha. Sogwi thangmaikha. Sogwi thangmaikha, bahai se wng tong chwng. Hwnkhe bongno judi no manjakha, o je likhum phunai madarchudno manjakha to ang bono tinta jinis swkama bini. Yak kainwi yakung kaisa. Ang bono kwthangno tonai, o tinta manwino swkama ratharan ratharan o madarchudno, madarchudno. Judi bo manjakhai, bo nukya na da tabuk. Bono to yakhai yakhai ani area to bo nukha hwnkhe to ses no. Ang to jotono ani area ni, Lemuksoran area ni hwnkhe to jotono viral khairwi baikha, amtwi phona likhum phunjani nukha hwnkhe madarchudno ono khobor di, romwi simi tondi. Bumung kisa mention khe. Bumung khai bini bumung khai Santosh, Rakesh, tei masa tamo khamo? Somendro. Borok khoroknwi jebo khoroksa manjakha hwnkhe. Bo emon khaijak hwno ang aboni bade ang tei sana muchungya ang bwkha. Police nai mwthang bodol rok tamni bagwi rom. Police rok khe to tamni sanai bono fajil dan sanai ang. Fajil no borok, police rok fajil no borok tabuk action khaya ko. Borok rang, borok neta rok rang rikha na tabuk. Kunu kisu borok romya, police rok abo hai. Je tabuk Thaniel no je bunai khoroksa bo to mane onek rang ri gwnang hwnwi khwnao, onek gunda dadagiri hwnwi khwnao, o kok le kubui da? A kok kubui no. Tobe chwng iko para borok bai thangna buyang borok bai. Bihik mana kha khe bihik no bokhorok sasunai. Inga bini nok to sogwinani sogwinani bini nok sogwi ririyan chwng tak sai rikno thanglai dol khai pal. Kasto tabuk paigra. Kasto kisa paigra to. Chwng to tini bisingo action nanai bono. Bihik mana khai bihik no bunai. Bwsala chwng nukha khe bwsala no serious khe aro ririnai. O je ukoni ukono. Je bunai Thaniel ni, Thaniel tono je bunai no. Aswk nani kok. Nini bumung? Ani bumung to Rakesh no. Uko bini mama ta Thaniel ni bini mama. Nini khe? Ani bumung Sanu Debbarma. Ang tam kwlai Thaniel ni? Ani mama no ta. Chwng Jore Modi parani. Khapangni takhuk tai bukhuk chong belai kheno nukhungni bisingtwi bini mama song belai kheno tungphlajak. Hwnkhe obo tabuk justice ma da mano? Kharwi tongwijak, rajani ha kwpla kwrwi. Rajani ha kwpla kwrwi, biyango kharwi yoknai norok. Nai tukui tikhlai tikhlainai cherwi. Hwnkhe obo hai kheno update norokno phunugwi tongnai tinini Thanielni je mang tubui phaijak kha GB sakham nokni. Tinini bini mane paibai sinai, paibai man pore borok statement nahanani hinwi sai tongo. Bobo hayungno bwskango taibo tongkho kolokma long thangnai video. Hwnkhe norok chewi nai tongdi, comment bisingtwi swnghordi. Nai tongnairokno jotono hambai khulumkha.